Hallelujah. Oh, amen. Traffic Masangani, dumela hle molo ena fala le tsholofelo. Ke bona le sentse le kene ka rana ne o le holo la makgulong a matala. Motle motle ke se ke le teng maranrang. Mosoma wa the United States of America. Khotso. Ke o dumedisa o dimumo no bo Doha bo Dubai ke a tseba hore le se le dutse le nna ka nako ena. Ha ke o le bala ngwaneso ka Botswana. Selebe phikwe mono khotso. Wena tumelo le phaila dumela ka rana na o la makhulong a matala. Le naneo le tsumang. Le naneo le batlang. Le naneo le ratang hore kana ko tsohle. Motho a ska itebala. Hore bopilwe ka setshwantsho sa Modimo. Matha Mofokeng moho le wena poloshesa. O tsile ke o shebile. Mantai lebohang Tularea. Tsepanga Francina lengaka. Le nane o lena ke la lona la makhulong a matala. Le nane o lena ke la hao mo mamedi. Tsama le nna ka jeno. Re kgweding ya pele selemong se setjha. Ke rate utlwa hape a ke rate o bona motho ya nyahameng. Ga wana le tse etsaetseng le monse shuleng di behe ka mona di fe mokokotlo. Di fe mokokotlo. Le Jesu di ratsa haidi le tsa shapa mokokotlo. Babolai ba hae ba ile ba shapa mokokotlo. E fatse etsahetseng selemong se shweleng mokokotlo. Le mosena ke le mosahao. Le mosena ke le mosahao. Pokojwe dumela ngwana mme Seipati moloi le wena Martha. Nkosi ke o bona le wena ka ra makhulong a matala mamuhudi. Isaac Naba. A Prophet Leslie. KB Johnson. Dipuo. Motlatsi le wena Liliana. O sengwana ke tsama le wena. Mme waka. Ntate. Tloela mo aisani no hao. Yo sobile o aile le bota ka baka la hae. Tloela mo aisani no hao ya tletseng ditaba, ya tletseng dipuo. Mo tloela phele le tshele ya hae. Mo tloela phele le mona wa hae. Mo tloela phele ka mo batlang o phela ka teng. Mo tloele. O ikgethetse o phela jwalo. Mo tloele. Ga wana le ena ha ntsa o hlodisa. A sheba hore na o etsa eng lapeng la hao. Mo tloele a nna hlodise jwalo. Tsatsi le leng e tla re ha qeta o hlodisa. Molala wa hae ha o sa tla tsamaya. O tla dula o emontso o hlodisitse jwalo. Mo tloele. O batla o tseba, o batla o bona se wa batlang o se bona. Tswela pele ka bophelo. Tswela pele ka bophelo. Tswela pele mo tloele. Hobane ha o ka nna wa shebana le yena, wa nna wa tswela pele ka bophelo, mo tloele mothinwa. A nna hlodise ha hao.
Ele shomele metso supile ngwana jwale metsotso ka mora hora ya borobonga. Ngwana mme ke na le wena o seng hona le taba ye kgolo yeo ko tshwaretse tsemene. Hle monna le wena Flora maina ke o bona dumela ha re le wena re tsamaye. Motloele mothino. Motloele ka mona wa hae wena tswela pele tsamaya. Hata. Tshwana le khaka. Hata o tsamaye. Tsamaya. Motloele. Dumela. Ele shoma le metsoro bedi metsotso ka mora ora borobonga metsotso nga mashoma mabedi ke tlabe ke ya mabenkeleng ha ke tloa mona ke o fepina ye o ko tshwaretseng yona hona jwale a ko tloele le motswallenwa wa haule motloelle wa mmona hore ke motho ya mona o dula o lla ka yena o bua ka yena wa mmona hore ke motho ya sa o lakaletseng tse ntle wa mmona empa o ntse o matha o ya ho yena le mosena se re wena ko motloele hanyane fela ko motloele wa mmona hore hona le mona wa pere jase e ngotsweng mona rwetse katiba e ngotseng mona tloele wa mmona empa o ntse o ya ho yena ha o ngwane suke ya o kopa hle hona le ntho tse kgolo tseo modimo o fileng tsona le tseo o lokisetsang tsona kgotso iso engwe hape ya tjhelete ditefello tsa sekolo dipalangwang eketsahalo ya tshohanyetso e sa lekanyetswang ditjhelete hona le tsela e nngwe Atlas Finance e fana ka loan e ka fihlang ho 8,000 rand re a potlaka re na le kutlwisiso mme re ikemiseditse ho thusa kena ho atlasfinance.co.za ho hlalosetswa ha batsi kapa ho fumana lekala le haufi le wena Atlas Finance, from our family to yours. Atlas Finance ke moabi wa tshebeletso tsa ditjhelete le dikadimo ya ngodisitsweng semolao. ke a bona mzwake ha o reta o monna dumela ke a leboa khotso ngwana mme le wena Efodia le wena Chuchua dumela o seng hona Madibeko dumela hle Lizia le nana o kela makgulong a matala ha themo re lenteng re dutse maqhubunga FM tshebeletso ke e kgolo le Sedi FM wena nkosi uyazi hona le monna ya tshonjwa lo la bohloko jwa le jumbo arunga slahle ba o ska wa re tloela wena khabele dumela ngwaneso wena modimo wa tseba bile o tseba dinako tsa hao o tseba le metsotso o tseba le metsotswana ye o re sa itsebeng o tseba le dihora tse o re sa di tsebeng o tseba le hore na etaba ne e tlaba bosiu kapa e tlaba motsheare wena o tseba meokgo ya ka hore ka ra meokgo ena hona le eng ka ra kgaphatsaka hona le wa tseba morena o khona o bala lengolo le ngotsweng meokgong ya ka o khona o bala lengolo le ngotsweng ka ra kgaphatsaka wena morena o tseba o bala mongolo o kgapentsaka le ha di ka tlala ka ra mahlo o tseba hore ho ngotsweng ha di theoa o tseba hore ho ngotsweng ha di rotha o tseba hore ho ngotsweng ha di keleketla marameng o tseba hore ka hara khapa tsena ho ngotsweng wena modimo moholo wena ya kalletse maru wena ya kalletse maru wena ya kalletse maru o tseba le boima bo ke leng ka ra bona
o tseba le bothata bo ke leng ka ra bona, o tseba le manolo ao ke leng ka ra ona, o tseba le tsohle tse mpotapotileng wena morena wa tseba. Cynthia le wena ke a o bona, Lebokgang le wena ke a o bona ka jeno, ha o dutse le nna ka hara lenaneo la makgulong a matala e mong le e mong, le momamedi ya sa kgoneng gore ngolla kwano ke a mmona gore o tseba thapelo ya ka morena, ore wa itseba thapelo ya ka, wa itseba Modimo, o tseba le ditakatso tsa hao, o tseba le ditakatso tsa hao. Oh Thato, dumela ngwaneso, ka jeno hona le taba eo ke batlang ho bua ka yona. Hona le moo ke kopang hore rona le wena re tle re ye teng. Hai. Ye, ha fihla ntho engwe mona tjhaba ngwaneso. Hona le moya o fihlileng hona jwale. Ka baka seo ke letswalo. Empa ke tla etsa jwang hobane moya ona wa ntaela. Hona le motho mo teng o reng ha tjha ke bone ke ya kae le motho ena. Ha ke bone tswelo pele bophelong ba ka le motho ena. Hona le motho yo o ikentseng ho yena, ya etsang hore o phele ka letswalo. Moya wa ka o bua le nna. Hona le motho ya etsang hore o phele ka letswalo. O mo dumetse ka phoso. O entse phoso, wa ikutlwa le wena hore ka tla ka ikenya tshotso dinaleng. Ore jo ka tla ka kena ka hara leshileshile le letsho. Ore jo ka tla ka kena ka hara motoho o motsho o hanang le tswekere. Ka tla ka kena ka hara leshileshile le letsho le hanang le tswekere, mefuta yohle ya tswekere. Wa tseba ngwana mme, ke tla o jwetsa ntho engwe bophelong o ithuta ka diphoso. Ye bophelong o ithuta ka diphoso. Ha o sa ithuti phosong ya pele, ha ke tsebe ke reng. Bophelong o ithuta ka diphoso. O entse phoso ya bophelo ba hao. Wa kena ho motho o no sa tsebe hore o tla o duba hakana. Ye ya o duba phoofolo e bitswa motho. Moya wa ka o tsho jwang. Ye ya o duba phoofolo e bitswa motho. Ene na le minwane e mehlano maotong. Ena le minwane e mehlano letsohong. Ya o duba phoofolo eo. Ya o duba motho a o potisa bophelo ka mona wa pota ka a o duba motho. Molaetso na go fumana ha ke le ka mona ka phapusing ena ya kgaso fihla moya o reng ke bue le wena. Wena ya dubehileng. Modimo re ko bolella hore ke nako ya hore o itukulle. Itukulle ketaneng tsena. Etsa kgetho. Etsa kgetho hore wena ka wena wa itukulla ketaneng ena. Itukulle abuti. Itukulle ausi ketaneng ena. Hai. Au duba man. Au duba motho. E mong au duba ile beke kapa beke tse pedi le utlwana. Au duba wa ba re ha ke tsebe ne ke batlang re a tena le rona ka o tsamantse re fereha fela. Re a tena le rona ka o tsamantse re dumela fela.
Emar heriatina ka o qoma hona re tsama re ntse re dumela fela I love hi baby hi heriatina ntse re ntsaka malimi mona wa bona mo re leng teng ka jeno ha hey hona le alla njalo ka kamela hona jwana o sho hey motho wa tla wa ikenya dinthong ya ra o bapalwa pinane ya ke neilwe re ngitshoke ngwana ka wa re le khale ha re itshoke ngwana ka wa re le khale wa re ke wa re le khale wa ha he ke utlwile ke se aine ya pramastofu wa ha ke utlwile hle ke se aine ya pramastofu empa ha ke mo ka jeno ke fa o ila fitla fela tsokotsane moruti maine wa fitla moya o mongwe tsa o tsebeng hore ke bue ka taba ena ke tla bua ka yona nako ngetlang ke ne ke bua le momamedi ena moya ona o itseng ke tle ke bue le ena hore ke na ka oranke e qeto mme a itse kgetho o sa le monyane ya holo hore be motsotso ngwana o ka phela ka mo phelang ka teng o sa le monyane ya holo ebe ka re ha o tswa o sengwa tswa ka dikgapa mme Jesu wa bala lengolo le ngotsweng kgapeng tsa hao o sa le monyane ya holo re ba o tswa o sengwa ka tswa o so itshwere hloho o re modimo wa ka ke ne ke batla mo ke ne ke etsang ke ne ke etsang ndate wa ka le wena o buti wa ka ke a o bona o re itisitse o re le ka o itisa ngwaneso o ske wa itisa ka ntho o bonang gore ntho ena o keke wa yemela o tla fefuwa jolo ka le planka lena le sebediswang ha o etswa mabokotso a ditamati o kila le bona hore ha lena matla jwang ha o le tshwara fela le a robeha ngwaneso o tla fefuwa ngwana mme o tla o ska re wa itisa ka ntho o bonang hore ntho ena ya o hlola ya o ketula le wena wa bona hore ntho ena ya o hlola o re ya pele mpa o tsama ka re bese o re wa pele mpa o tsama ka re bese o buti wa bona le wena o bona je kansin mme wa utlwa ntho ena hore ai ho ka jara samente monna le mose ke le mosakete pedi mashoma mabedi le metso mene o ijere samente o ijere kore o sore monna hey
le phirimile o neha boroko le bo sekgobelo re Jesu ya bonolo. Wena so bile o robatswa ke television wena. O so newa boroko ke television. Mathata na itse ha re wa dula fela ka pela television. O fumana television se o shebelletse. Ha! Ha o tlameha o re bo fuwa boroko ke ema. Ya o fa boroko a le phirimile. Ya o etsang re kelello ena ha o e ke re o phola. Ha o qala o dula. A tswa mathata a sa dutse mahetleng mo. Ha o dula ka pela television ya o shebella. So hlapi wa tsiba diawa ka sheno e khitivate ka pili tu ke memile batswalle ba rona ka di DM le di WhatsApp baby hlena. Okay. Delivery. Wa bona ha o popile ka Telkom Flex on 4 ho kopanya dintho ke ntho tse nyane bo phone di online order bula cha fela diawa jwale ha ikade party pics videos e re ke poste ka pili Twitter Facebook TikTok nka monate wa sama o botsa o nna Joina network ya boleng ba maemo a hodimo mo hlelle ka mahedi. Fumana Flex on 4 sim fela e tlang ka 4 gigs anytime data, 750 on net minutes le tse ding tse ngata ka 169 ka kgwedi. Letsetsa 10213 klika telkom.co.za ka benkeleng lefe kapa lefe la Telkom. Live your monate. Hona le melawana le dipehelo. Boxer, thatohatsi ya hao ya lebenkele e utlisetsa theko tse tlase ka mehla. Jwalo ka Rama Original Fat Spread Brick, 500 grams tse tharo ke 69 randa. Sasko Premium Slices White Bread, 700 grams tse tharo ke 36 randa. Selefe theko tse fetang theko tsa Boxer. He ngwana mme. Wa fumana bana ba bile ba o shebile ba tsheha. Ebe e sale o butse molomo. O robaditswe ke television. O dutse ka ntho yo qeta ntho o tseba re tshwantse ke etse kgetho hore ntho ena e suthe pelaka. Fumane television e o tsheha ha bana ba ba tsoa a wa sha fumane ho tsewa televisioning. Ye? Mwana Solomon se ha se batle ntho tse ka rentseng. Ha le phirimile Jesu o tla o fa boroko. Au fe le ditoro tse monate. Kore o dutse ka ntho e o imetseng hakana-kana. Samente se le boima hakana. Ha o qala o dula fela sofeng o re fela tse. Bana ba se batla o utlwa ka dinoto tsa mokgono. Ba re gale o robetse. Bo bile o etsa manganga o tswa ntse ke sa robala. Ba re gale o robetse. Ni o file boroko television. Ka mona ntse e tsheha gore o kopana le batho ba tsheha ba ya kwana ba tsheha ba ya kwana. Etsa kgetho hona jwale. Ke a leboha. Momamedi ke a leboha. Jwale ke tla tabeng eo ko tshwaretseng yona ka jeno. Le yona yana ke a khola o inkile. O tsamaya ka yona le montsena. Hona le ntho nngwe ndate moruti maine mofokeng wa ka ngwana chief. Taba ena ke ena. Ha ke batle le hore ke bapale pina tlasa ntswe laka. Ka tsatsi le leng. Monna e mong ya neng a tsebahala. E ne bile e le sebapadi naheng ya habo. E le sebapadi se tsebahalang. Ka leboha tlale monna ke a bona o dutse le nna kwano. Mafosana le wena ke a o bona. Nkosi ngiyakubona nawe. Le wena Thami ke a o bona. Khabele ke a o bona. Morena le wena ke a o bona o seng ha letsatsi lena. Ka ra lenaneo la makhulong a matala. Mofihli dumela. Francina Nania Polo Tapelo Lizzie Khotso. Monneno tsatsi le leng ha tsama diterateng tsa motse wa habo.
Una try to fita straten seitsi. Mira fita mono abone monna ya dutsing hodima. Le kopo le holo. Empa le kano re motho a ka dula ho lona. Yare ha feta mono ene sele selemon sa bo mashome a mararo 30 years. Abana monneno a tshwere kepisi me a kopa tšhelete ka tsatsi leno itsa a sheba kepisi ena a fumana ele kepisi ya dibapadi tsena tsa baseball. Mona tshwere kepisi ena motho ena mo kopa tšhelete ra ko mphe tšhelete moo. Ya ba sebapadi sena se re ha ke na seo nka o fang sona. O dutse hodima eng moo? A mmotsa potso o dutse hodima eng mono mo o dutseng teng? Ha ke na letho nna. Yaba enwa ya kopang mokopi enwa wa kepisi yaba o re aya ke dula hodima next man ke dutse fela mona ke ntwe ne ke dutse hodima na ke ntho fela a bile a kenya hanyane seeta. Ya ra mo sheba hape a bona ebile a ra ntwe a bile a re mphe tšhelete monna man a ba tshwela hona mane tulonyana sena se ya neng a dutse hodima sona. Sa le kopo lena mona beile mosamonyana teng a re ha e sale ke dula mona ke dilemo le dilengwana ke dula mona ha o mpona ke ntse ke kopa tjena ke lapile mphe tšhelete. A re ho yena monnai o duletse hona moo re o no kope ditšhelete hodima le koti ha dilena le leholo a kana o duletse yona ntho eo. A re monna ke romphe tšhelete o sa mpe tšhelete tsamaya feta ska tlisa ditaba mona a tswa lona batho le ditaba hampe ska nana bile o betere ha o betere tsatsi le leng o tlo tshwana le nna o tla dula mona. A re yena monna bua le nna hantle ntlhomphe a re ntlhomphe ke bua le wena ke eme mona hore ke bue le wena hobane ke dilemo ke o bona o dutse mona le dilengwana o ntse o dutse hodima ntho ena a se letho ebile o e tshwela a re ko bona o tshwela le mo o dutseng teng wa tshwela o nyatsa le sona setulo seo jereng dilemo le dilengwana o se ka bo nkaraba jwalo nna. Ya ba o re ho yena sheba mona butle mo mamedi ke hatelle mona ke tlo ya mabenkeleng ha ke khutla ke o jwetse o ile a reng ho yena wo ke wa kgolwa.
ke nnete le CDFM ke molelwa mo mamedi o mametsena na ola makhulong a matala re a metsotsong e leshome hona jwale pele ho hora ya leshome o le ka taxing ka moo ke na le wena o le tseleng hona jwale o nka leeto ke tsamaya le wena ho a tjhesa etsa bonnete ba hore taere tsa hao di lokile etsa bonnete ba hore taere tsa hao di lokile hlompha melao ya tsela tsamaya hantle leetong la hao ere ke tle ke nke mabenkele ntumelle fela hore ke hate mona Heba le petroleum jelly e bohlokwa bakeng sa lelapa kaofela e tswakilwe ka lekgala ho phekola le ho thibela mafu a mangata a letlalo le hlweke le sole e tshireletsa letlalo le manonyeletso serameng e thusa moriri ho le hantle ntle le mathata e fedisa leshwata ha o kutile bakeng sa bana le masea tshepa makgaleng e tla o etsetsa meka le mehlolo makgaleng heba le petroleum jelly e boleng bo hodimo ka theko e tlase hopola ha e se makgaleng ha se yona Dumela Naledi ke na le kwetelele ke sa o bone dumela Lerato a kompontse hlompho se ke le Queen Naledi jwale ebo ho tshwane mo le Queen matsatsing ana ha ke hloka lone ke ya Royal Finance ba ntshwara ka hlompho jwalo ka Queen mme ke batla ba Queen letsatsi le letsatsi ka nnete le nna ke batla ba Queen manyeo ke nana jwale ke tshwanela ho fetola lo monyane e nteng ke fumana ebe ke tla ifumana ka Royal Finance ho bona le motswalle etelela ka la bona le haufinyana ka ba tobetse royalfinance.co.za nakong e tlang le nna ha o ntumedisa ke tla be ke le Queen Lerato Royal Finance ke mofani wa dikadimo tsa ditjhelete ya dumelletsweng amen a re tsamaye ha re tsamaye Free State le North West Constant Welcome next door re rekisa majo a granite le e mebala e fapaneng a qala ho 1200 hape re etsa le lay-by re etsa majo a mofuta wa rona ebile le o kopuwang ke moreki o ka founela kapa WhatsApp 072 736 2756 072 736 2756 Simunya Tombstone e tla o sebeletsa ha ke na letho ha ona ntwe nka o fang yona ke dilemo le dilengwana o dutse moo hodima o dutse mono ebile o atella le o tella ha o khone le o bua hantle a re mpa ngwane so tseba hodima ho sina seo nka o fang tsona hona le taba e kgolo eo ke batlang hore o etse hona jwale a re ke etseng a botsa jwale eno a kopang ya tshwereng ke pisi a re ho lokile ntate o no re ke etseng a re dula hape mo a dula itsa qetile a re ema a re tlosa mosamono wa hao mo ka mosamo a o beha ka thoko ha qeta o beha mosamo ka thoko a re kile wa bula mo o kile wa le bula le kotikotile wa leka o le bula ara ke soka ara o soka o bula le kotikotile ara ke soka ara o so le kile o le bula le ka letsatsi le leng fela ha e sa le dutse o dima lona dilemo le dilengwana o dutse o dima le legolo ha di akana ha o so le ke o le bula bophelo ba o fela go ruftle o dule o dima lona ya ba monnenwa o ya morao mano sheba ntwe e ka re ntshepenyana e fumana re tlo le lejwe ha di tlo o bona rena o ke se buli mona na a re nna ke na letho a re ke kopa o bule mona a re ke kopa o bule mona tara ke furalla ke tsama ko sia mona o ke wa ntebala bophelo ba hao kaofela ke kopa o bule mona ke kopa o bule mona o mphatsohle tjojolo tebo ngwana moloi jwale monneno hore ho yena bula monna ke a tsamaya ke batla ho furalla mommamedi o ke wa kholwa o ke wa kholwa ha bula kopana le tshepenyana tse ding tse wa sa di tlwaelang tse kwetsweng ka tsela a sa itlwaelang o ya o tla
ka lelwelena o tla ha bula o fumana hore hona le kgauta mo yeo sala dula hodima yona ka dilemo tse 30 ha ka sheba ka hara le koti ha dilena le wa dutseng hodima lona monneno mo furalla tsamaya are sekile sala ha tlula ya kwana le kwana ha ntsa ya o fumana hore khauta ena ho ya ka mo ibeilweng ka teng lo pakelwa ka teng ibile ena le lebitso la mona e lokela ho ya teng Kimila wo Mosesane como na que usaba mila una hallelujah ha ke khoro e patisane Motle ha o mametse paliena o ke qetang o fa yona hona jwale e bua le wena selemong sena o batla dintho tse hole le wena ha sale a dutsi hodima khauta yena a tsuwa ditompi la hlellwa ditompi ba batho ba ne ba mo fa ditompi tsena ene le batho ba kulang a fumane ditshwaetso tse fapaneng hobane ke nthwane nga e batla ho jwalo ona le ntho e kgolo ka hare ka mona e modimo o fileng yona o so e batle ona le ntho e kgolo hampe ipatla ka hare ka mona le ntho e modimo o fileng yona e kgolo e ka o phidisang ya phidisa le baheno ona le yona ho holo ha hao ko batlana le dintho tse sa o tshwaneleng tse sa tsamaelaneng le wena gore o busy ntshwarele ka o sebedisa lentswe leo o busy o batlana le dibodu o batlana le dintho o batlana le dintho tse senang molemo o tsomana le ntho tse senang molemo o tsomana le dintho tse sa utsing kae wena ke bua le wena ke re wena hona jwale ntho ya we bohloko bona monnena o dutse dilemo tse kae a sa shebi ka hare shebe wena ka mona hona le ntho e modimo o fileng yona yeo nna ke le Thuso Motaung yeo ke sena yona empa wena o na le yona e betere le ho feta yeo nna ke na le yona yes ke bua le manka jeno bana re ke la temoruti maine o shebana le dintho gore tse sa o batleng re ke la temaine moruti maine dumela wo re ke la temofokeng e kgwathe monna ku utlwehle
dumela Mofokeng. Ntate Motaung. Phuka. O sole jwalo. Ho so le jwalo. Sole jwalo ntate Motaung. Ha! Hantle hona le dintho tse sehlotshwana. Hallelujah. Tseo o nqholoditseng ka tsona. Ke tla etsa jwang Mofokeng? Tsamaya le tsona hle monna. Tseo ke neng ke itse ha nako ene dumetse ke ne ke tshwanetse ke pote ka la Samaria. Hey. Jwale nke ke kene mona mo o ileng wa kena teng. Hallelujah. Amen and amen. Tshwere pale e kgolo. Yeo ho yona re ka tsenkolang dintho tse ngata ra di beha tafoleng. Di behe hle monna ngwana Chiefy. Ntate Motaung pale ena ha o e mametse. Le hodimo lo mametse. E batla o e mamele ka kelo hloko. Oh hallelujah. Oba e kanna ya bahai ba ha wa tsitsa maikutlong. Kakata. O kanna wa batla o lahlela ya ho yona. Oh yes. Simaile kota ka ena ka ho rona. Amen. Ore monna enwa. Oh. Ke Ka kgona. Motaung ona le nako a ntse a kopa. A kopa. Hallelujah. Yes. A eme nkailung. Amen ka le nngwe. Bophelo ba hae bo sa fetohe. Le hanyane. Bophelo ba hae bo sa sisinyehe. Kakata. Ntate Motaung re mo tseba monna enwa ka ho kopa. Hallelujah. Dula a tshwere ke pisana nyana ha. Hallelujah. Abata o lahle ka mo. Ntate Motaung maemo a bophelo. Op. A fapane nako tse di mo ka iphumana. Ho le boemong bo tshwanang le bona. Me monna enwa ha ntsa feta. Hae matsatsi le leng jwale ke bua ka yena ya ileng a mo thusa. Amen. Ntate Motaung ha ile ke hopola hantle. Mohlomong ha ne nka ka thusahala ke tshebeletsong ya Sesotho. Bua ntate hle monna. Newton's first law. Hey, maine. Momamedi mo leng hona teng. Momamedi ke a dumela mo leng hona teng hore ibile o le ka ho e phenya ka marangrang. Newton's first law. Bua moruti wa ka. Ntate Motaung ha ke ya ho yona. Dumela ke re monna ena ya kopang ke mo utlwela bohloko. Hallelujah. A se tsela ye modimo a bopile monna ka teng. Ay. Monna mosebetsi wa hae ke hore a sebetse. Hallelujah. Hobane ke taelo eo a e thotseng tshimong ya Eden. Wena o e leme, o e lebele. Yes sir. Yes sir. Sorry, yena ke modisa. Sonetse a bontsha hore yena ke setsuba. Empa Newton's first law ke. Bua moruti. Ntate Motaung momamedi o sa e fumane a ka kena official page ya rona. Ho Lesedi FM. Hallelujah. Yes sir. Ntoeni idula iye Letsamaya idula etsamaya ka lona le bilole. Bua maine hle. Hai ekabere ho fihlela hona le matla a kantle a ka sitisa ho tsamaha. Hallelujah. Kapa a ka sitisa ho emang kaileng. Hallelujah. Momamedi ruto rena re ya ka ba ere an object at rest remains at rest. Yay, maine. Yes. Or if in motion remains in motion. Yes. Constant velocity. Suga. Unless acted on by a net external force. Bua. Ntate Motaung ha eme hai na utsama.
Tsamatiche. Tsamaka lebelo le. Bua. O fihlela hona le matla a tswang ka ntle. Hai maine. Ntate Motaung bakeng lena hona le ntho e eme. Hona le monna ya bophelo ba hae boyeme. Boyeme ntsi. Dilemo di 30 bophelo ba hae boyeme. Boyeme ntsi. Jale ke re sebedise Newton's first law. Kakata. Hore haeba e eme, o tshwanetse ho be le matla a tswang ka ntle. Ha itlotla thuta ke tlotla tabeng ya rona ke le ke fetisa taba ya phamela. Jale re bona hona le matla a fihlang ho Aya. matlana a tla ka tsela e fapafapaneng. Hallelujah. Te Motaung matlana ha fihla. Ntate hore mphetjhelete. Monena hore nna ke matla tlo o thusa. Ah. Ore o ske wa ema nqaileng. Ske wa ema nqaileng. Ntate Motaung ke kopa ke mpe ke ya dimelentse process. Yes sir. Ya ho tloha ho emeng ho tsamaye. E bohloko haholo. Bua ntate. O na le bana ba se ba haudile ke ditjharo. Ah. Wa seba na kwena ba ala o tsamaya. Ntate Motaung ha ba ala pele ba tsamaya. Oh. Ke process o tsamaye o ala pele ka o khas. Ke leeto. Ke leeto. Ke leeto. Re bone o ema ye. Hallelujah. O re wa itshwareletsa o sumba. Hallelujah. Moruti wa ile bua le nana la makhulu. Bua. Re rata dintho tse ntle. Ya. Empa re tshaba leeto. Ah. Le Motaung re rata sebaka se setle. Ah. Empa re tshaba leeto la ho fihla moo. Kakata. Ntate Motaung ke ne ke re nke ngwana ga ba re mo bone ha sa qala o tata. Yes sir. Ntate Motaung a hata ha bedi a wena hape fatshe. Monna eno o na le matla a matjha. O na le leqhubule ke le utlwa. Sebeletsong ya lesedi. O na le momamedi ya tlo emisa. O na le momamedi. Oh. Ema hanyane moruti. Hanyane. Oh. Plus ka dipoloko le Ackerman School of Value bakeng sa 650 eo o e sebedisang le fa 500 fela o boloke 150 ke ka moo phumelang selemong se setjha sa sekolo. Ackermans fela lebenkele la tsa sekolo tsa boleng reka online kapa lebenkeleng ho na le dipehelo. Maine. Re tlabere metsotso ga 20 ka morao ra le shome tsa mahle monna chief. Ntate Motaung se ke tšheile khokho hantle. Tsamaya chief. Leqhubu le ile la mfidila. Askisa man. Ka dihlola moya ke bona momamedi eo a le dintho tsa hae di neng di dutse. Yes. Momamedi eo bophelo bo ne bo eme nqaile nngwe. Ah. Momamedi e sale a dutse nqaile nngwe ke dille. Ah. Empa nane o lena le tlaka tshepo ho yena. Hallelujah. Hore ho ka kgonahala a eme lemong sa 2020 a na le metso. Hallelujah. Jale ntate Motaung ka Newton's first law. Ah. Ke tlotla lentswe la Modimo. Ntate Motaung monna yena o tlo thusahala. Hona ka jeno. Hona ka jeno. Empa o tshwanetse a ikemisetse. Hallelujah. Ho nka kgato ka boyena. Hallelujah. Hobane ha ona motho ya ka mo nkelang kgato. Ho na le dintho tseo di buileng ka lehong ya lenaneo. Jale ke ntse ke di kopanya ba bohlale ba re moruti. You are now connecting the dots. Yes. Ka lehong ntate Motaung ha ono bua ka dikamano. Hallelujah. O itse jale ke nako ya hore o etse Yo. ya hore o nke eto ya sa tshwane le ya mohlamoneng. Hallelujah. Hore bophelo bo fetole. Bo keke ba fetolwa ke kelello e tlisitseng mathata. Hallelujah. Tshwanetse re ya phamele re be ka odi. Ntate Motaung ke tshwanetse ke qeta bane ke batla ho nka mothinya o mo. Tsamahle monna. Ntate Motaung Bua maine man. monna yena sore ke mo etsa dibe. Yenwa ya tlotla thusetsa ha o le hole o mo utlwella. E kaka ke monna a thata. Yes. Empa ha o ile ngakeng ya melo
ore leino le ntshuwe o tshwanetse go fumana injection e pele. Hallelujah. Ore leino le tletse jalo go tshwanetse ba le pain nyana pele o ka wa lokolo. Hey. Whoa. Are muruti maine ke tseba de Deuteronomy 15 verse 11. Ha. Deuteronomy 15 verse 11. Bua mai asuga. Maine. Hallelujah. Le fatse mona. Whoa. Kaka. Kiatsiba. Muruti hape, muruti maine hopula, bukaya bubedi ya Thessalonica, kaulo kia buraruti mana kia leshume, keleka utusetsa homonna yeso. Datema kamare ya bukenya na Thessalonica. Amuna tsamaha ya. Ele sebuwa mansuya na monena ore, muruti ako matele epistolo. Ya bubedi ya mo apostola Paulo soba Thessalonica, kaulo nya buraruti mana nya leshume. The Quebec in 954. Yena come so sanda Motaung. Oh, 954. Chapter 3. The mama kia le shume. Moneno. 950. Maine wait anjwale man. Mama me diri ajwale 954. Hey. Kiena. Okay. Ere kinkete manina yale shome hobani. Ere rikile rale laela. Ekarha emung. Aha na ho sebetsa. Asike aja le hona. Manena ya msosa. Ha, kitsuile ke kala o ibona. Maine. Ha. Ha, maine. Hakihane ulela hore bophelo ha ba hantle. Kato chwa bonisa wa shena hore na ho etsahala ine tikoloho nya o leng ho yona. Hakeke phethele nana la makhulo o kile wa bua le nana ho la ha o la motsiare ntate Motaung re o no tswela ka wa emisa paketsa kwa le kese. Oh yes sir. Ya bobua mantsana bare wa kopana le mme ya rekisang ditholwana ya rekisang le mero. Hallelujah. Ntate Motaung ke mme ya reng ha ke ba tludula fela. Ha ke ba tludula fela. Ha ke hana ha ke rekise makoloi empa ke ya rekisa. Hallelujah. Letsatsi a le dikela hona le seo ke se behanta fela. Monena o re ke a tsiba. Yo. Hore temana yena ya pounds. Ke yona e tlotla yo thusa hore yena
monna o dutse o di mai ntate Motaung ke a tseba ona le mo re tshwanetseng re eteng e petele taba ena monna o dutse o di mai ai maine bua hle monna ke nyena yo o dutse mo di mai ona oh antle ona re ho yena a ko eme tloela o lela mathata hallelujah a ko bontshe mathata hore na o yentswe ka eng maine ntate Motaung ho nka le matjananyana le sa bonahaleng hore ho bulehe mamati a maholo monna ena hore ho yena a ko nthusa hore o kokokote menyako yohle selemong sa 2024 hallelujah momamedi e mong bua jalo ka Petros hore monghadi re tshwasitse bosiu bohle re le ntate Motaung hey shebile nako re tshwanetse re tloya mabenkeleng hey monna ena hore wa bona khala botse ke batla o sebedise kelello ya hao oh yes sir o sebedise mmele wa hao hallelujah ska dumela o dula a ile wow nka kgato ka bona hore yena o dutsuli mai monna ena o halala ntho a sa itsebeng oh ntate Motaung ne ka ka bona le bona ke re o halala ntho a sa itsebeng ntho ke dutse hodima yona ye ke ba ba ka ile tla re menyetla ya mesebetsi ha e hlaha e be sa tshwane ka ponta ke Motaung ile se leveleng ya di qualifications hallelujah motho ba re a nna ke entse IT maine hle ha ke na nako ya ho sebetsa lebenkeleng athi o bulelwa le mati le tlo bula mamati ya mamuruti ba ine Peter ba ntate Motaung ne ke bua ke sebedisa dihlopha tsa mabitso le mati le tlo bula mamati ha maine ntate Motaung o ile ba ba mosuo ntso le mosuo le hona jwa hallelujah teacher e tshware mo Ditabeng tsa kajeno ma-Afrika Borwa naha ka bophara a lla ka ditheko tse phahameng tsa disebediswa bongata bo re le ho etela mahaeng ha ho bonahale kgonahalo e jwalo selemong sena haeba taba tsena di o opisa hlooho e re skip hona jwale Skip hona jwale. ke tseo he re tla kena ho tse thabisang Tabula lekeni nako ya ushwa ke bodutu e fedile download MTN app hona jwale o kene ho tsa boithabiso fela ka MTN Mommamedi e motle e re ke kgutlele hape ho ba Thessalonika hobane ne re ha re sale hae re kile ra laela ra re ka re hae mong a hana o sebetsa a seke a ja maine tswela pele Reketelo ba hona le momamedi ya thusana ntho eo moruti ba hach chu ke hoba external force eo Newton first law e buang ka yona hallelujah ke ho kgothometsa le ho sutumetsa ho sutumeletsa dipunyeletsong le menyetleng eo kelello e ka sitwang ho etolo ya empa hona le ntho re tshwanetseng ho etsa oh yeah re tshwanetse re sutumeletse pele hallelujah ntate Motaung monna ena hore ho yena nka kgato monna ena o halala wa tseba ntate Motaung pride equals oh boikgantsho ha bohloko ntate maine wa tseba bo ka ba kotsi e le hore o tshwanetse o thusahale boikgantsho bo ka o kwalla menyetla e le hore o tlameile hore o thuswe bo kwalle menyetla ntate Motaung bo ka o kwalla menyetla ha maine wa tseba hona le monna a ileng a batla ashwa e re ke tatele ya tlhepela 326 ke le ka fela o bontsha pride e ka o kwalla kapo boikgomoso le boikgantsho di ka o kwalla mamati 326 yo are a mathaka jeno bebele maine a ye jwale I 326
ke ho yo empa monna ena o na le bothata ba lepera ha main ele general ha we bala bibili ntate Motaung o na le moretsana neng a hapuwe wa mo Israela ile nga jwetsa monga hae wa mmere monga ka ke a bona wa sokola ka lepera Israela ho na le monna modimo ya ka mothusa ntate Motaung ha re ho yona 326 ha re tselele ka 27 mo sheba temana ya 8 ya mane mo ba buang itse Elisha monna wa modimo ha utla hobane morena wa Israel o ha hotse diaparo tsa a romela ho morena a re o ha o letseng diaparo tsa hao a ke atla o tla tseba hobane mo profeta o teng Israeleng Elisha a mo romela le ngosare e ya o itlhatswe a supa Jordani minama ya hao e tla beela ho wena intshafetse me o hlweke empa namane a halefa empa bothata ba boholo ke pride ho ye mo profeta mo bolella ya no kenya Jordan o ikile makgetlo a supileng e tsamaya wa halefa utlwa ha bua o reng he momamedi bonang ke be ke le kantsa ro tla tswela ho nna aye me abitse le bitso la Jehova modimo wa hae ampikitse ka letsola hae mo ke na le mbohloko amphodise lepera o re bile kere a bua le modimo wa hae o nyatsa le o nyatsa o na le lenyatso monna ena o na le lepera empa bohloko ba hae sho ha ba sa utlisetsa lebitso la profeta hona le mabitso a mangabete boikgantsho ate Motaung hana le toye naman jalo ka monna ena ya na dutsu di sekutswana sa gauta man ana le pride a raha ka mabeki ana le pride a bolella monna ena re ha o sa khona o nthusa tsamaya e fetlo wa pela ka mona hobane ntate Motaung o tlwaetse di shortcut moruti maine maine ke bui university ya magulong kere a shortcut is a wrong cut oh yes sir monna ena o na le bothata ha ba tloetsa letho jwalo ka yena namane utlwana pride ya hae ka bo ikgantsho ba hae le dikgolo so ha bo tswana pele na hore temana ya 12 hore ana bana le parpari dinoka tsa Damaseka ha di ntle ho feta metsi o hla Israel na a yena da Motaung wa nyatsa o nyatsa le dinoka tsa mona a batle le utlwa le thoka tsona o a kula empa ke clever yes hona ho pusa le matile a keta o bula kgweding ya bobedi fela a ba qala ka meliko ya hae a qale ka meliko ya hae man awa hira la mangolo o hiretse mosebetsi hallelujah jele tlwella mangolo wa hao ibile yena a ka bantsa gona tšhelete bete ya mo
tšheleteng e bete ntate Motaung re mpa fela re le ka o thusa momamedi o senga ka jeno monna eno e tello go na le ntho e leng ya tšhaba go ena Yes. ke kopa re shebe mona ntate Motaung ga o tlo thusa gape tshwanetse ditsebetse ga o di bulela Ya. monna eno o bua le ena gore lona lebekere leo le o ketang le ra le late Le late. ntate Motaung o tshwanetse go kwenye boikgomoso le boiphang gore o etse ntho e o ileng wa e nena pele ga o bolele gore o le kwala kapa o sethoto empa o bolela wa ikutlwisisa le shebile nako ya bobedi ke ena ntate Motaung Bua moruti. etsa ka mo o laelwang Ai man. tlohela ho iketsa tleba etsa ka mo o laelwang monna gore bula Bula. lebekere lena ke gona le mabekerenyana a pente yana Ya hle. a re bula O tlo bone. ntate Motaung ha mo bulele lona o na le matla o mmulela lona Empa. ntho e re lemaditseng dikelello moruti maile Bua. ke o etsetswa Ha o etsetswa. ntate Motaung ha ke hale ha o etsetswa e le pontsho ya thuto empa ha e a tshwanela e be bophelo monna ena ntate Motaung re a qetela momamedi mo o leng teng re tlo rapela le wena re kopa o eme ka maoto o lo leka gape tsa mo bula mamati ha tsa mo leka o bula mamati ha ska ba nyahama re tseba bohloko ba gago re tseba tshokolo ya gago Ya. ba boikgathatso ba gago re tseba matsapa a gago hana boinehela o hana o dula fatshe o tsekelle go ya pele ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa rona re a leboga ka lenaneo le mmatla hakana modimo wa ka ka o fetisisa ke kopa o hlonolofatse ntate Motaung ntate o mo hlonolofatse nakong ya sehla le nako ye seng sehla Ntate. mo etse hantle modimo wa ka santse a qala le yena ka lebitso la morena Jesu Kriste amen Moruti maine ha o be jwalo hle le wena modimo o etsa ntle ka nako tsohle. Amen. Ke le bo menagane hle moruti wa ka ke a kgolwa mme bile ke a dumela gore ka jeno go na le mosadi go na le monna go na le motšha ya tlang o ema ka maoto ka jeno a shebe seo a na leng sona a tsamaye jwalo ka gore a tsamaya a ile o bula bane le mati le leng le bula mamati a mang o re le mati le leng le bula mamati a mang go na le mo ntshusitseng teng ha gore monna ha a sa sebetsa se ka ja le go ja a se wena ke bebele ke ile ka sewa ke mala empa botle o re le mati yes sir mamati a mang ska ba le halala le ha ikare di kanniri di sokala oh yes sir wena tseka o kena ka lona ba le matileo momamedi dikgweding tse tsheletseng ntate Motaung ke kopa ke bua kgweding tse tsheletseng re tlo bana le lenaneo fela mo re tlo thola bopaki o la ka jeno rena mamati a butsweng ke ya fe kgweding tse tsheletseng o tlo bona jone ntate Motaung moruti maine ke a leboa seo modimo o fileng sona ai maine se a ntshosa amen hai momamedi ntate maine o utlwa ha lata a kopanya ditemana tsena a tla le tsona jwale itse a fihla ho yena ya ba Thessalonika ke batlile ke tswa ka studiong ke baleya sala hantle fela moruti o teng kwano mona o tla o fa tshebeletso ya o seng hona
ke kopa re tlo dule le rona o mamele tshebeletso ke ena. Bana beso ke a leboha. Thank you. Khotso. Bye bye.